A'hneiv duqv buatc mbuo mienh muoz oc. Wuov nqaeqv i norm ทิตย์ buatc nzunc, nqaeqv i norm ทิตย์ buatc nzunc, haaix lauh lorqc yie mbuo ganh aqv. Mv baac gong yaac beqv wuov, gemh yaac beqv. Ih naaiv mingh sorv ok lorqc. Laengz zingh mbuo maaih deix daux gaux weic yie mbuo. Laaic zeiz yie mbuo mv longx nor, yie mbuo longx nyei lorqc. Sin jorm deix baav, baav ธรรมดา oc. Wuov, ih hnoi mbuo a'hneiv zipv mbuo mienh muoz-doic yietc zungv bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh. Welcome to First Iu-Mien Church of Sacramento. Mbuo yiem go yiem fatv, maaih deix yiem Facebook Live, yie mbuo welcome mbuo, longc hnyouv zipv mbuo yietc zungv bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh. Maaih deix mienh muoz-doic mbuox yie mbuo gorngv, mbuo zoux leiz-baaix yie mbuo haaix zanc mangc jienv yie oc. Yie gorngv, o, mangc jienv naaiv muoz-doic haah nor naaic. Gunv mangc duqv oc, nduov longx hnyouv. Mbuo yiem ga'nyiec yiem go nyei mangc, yiem naaiv gu'nyuoz mbuo yaac juangc jienv ceng Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv maaih deix gorngv buatc mbuo mienh camv nyei za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Yie gorngv laengz zingh Tin-Hungh fih hnangv nyei, nduov mv gunv mbuo mv gaengh maaih dorngx yiem, fih hnangv. Nduov ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih deix daux gaux weic mbuo, maaih deix caux gorngv nduov mv lauh nor ninh mbuo yaac Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo caux jienv nor, ninh gorngv hnangv nor. Liuz nor nduov laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi maaih haaix dauh da'yietv daaih naaiv ceix mbuo zoux leiz-baaix da'yietv nzunc maaih nyei fai? Duih dien mbiungc haeqv deix mienh muoz fai? Maaih yietc dauh. Okay, any first time visitor? I just noticed that there is one or more. Sou jiez sin oc, fai sung buoz oc, bun yie mbuo mangc gaax oc. Okay, i dauh, mv dauh dorc, mv dauh muoc mangc daaih. Yiem haaix daaih? Yiem Alaska. Oh, welcome. Go nyei oc. Niouv cie nor camv mong nyei oc. Mv dauh ni dorc haaix dauh? Juangc laangz mienh. Oh, longx aqv, longx aqv. Okay. Oh, longc hnyouv Tin-Hungh ceix fuqv yie mbuo, laengz zingh Tin-Hungh nduov, ceng Tin-Hungh oc. Nduov, meih mbong mienh. Oi, yie mbuo mienh muoz saah hnangv naaic. Okay, aengx maaih nyei fai? Yiem go maaih nyei fai? Yiem fatv maaih nyei fai? Juangc laangz maaih nyei fai? Duih dien mbiungc hnangv, mv zuqc gamh nziex lorqc, hitv dangh horngz aqv. O, haiz nyei, a'jang haiz gorngv nyei. Aav dangh mbuo zoux mbuo nyei wuov gorngv fienx yietv baac nor mbuo heuc dorc cuotv daaih mbenc jienv sienx Tin-Hungh orqc. Ok, hnangv naaic nor mbuo dorh nzung nyei mbenc jienv mbuo daux gaux koi leiz-baaix liuz mbuo juangc jienv ceng Tin-Hungh orqc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv camv-camv nyei bun lungh duih mbiungc yungz yie mbuo baamh gen saeng-kuv nyungc-nyungc. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv Ziouv meih zeix ziangx naaiv baamh gen maaih ziex norm suiv, maaih ziex norm haaix nyieqc, maaih deix jorm, maaih deix namx, maaih deix ndorn, maaih deix nqaai. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Tin-Hungh, yie mbuo zungv mv bieqc hnyouv taux hnangv naaiv. Mv baac yie mbuo laengz zingh Ziouv ih hnoi bun yie mbuo maaih biauv nqaai nyei juangc jienv ceng Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv Singx Lingh ceix mbuo dongh yiem, bun yie mbuo haih duqv buoqc zaangc Tin-Hungh, yaac caux jienv dorh nzung nyei mienh caux jienv ganh ih hnoi. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix yie mbuo dongh yiem. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec oc. Yie mbuo juix norm ziouc bun Ziouv, yie mbuo dengv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Baengh orn yie taux mbuo yietc zungv oc, a'hneiv haic. Nduov, taux nzunc mienh gox mienh, mv gaengh gox lunx nyei, laengz zingh ih hnoi. Nduov, baaux nzung nzunc baav mbuo lauh deix mv baaux, mv baac mbuo buatc, nduov, baaux nzung gorngv loz-hnoi mienh gox gorngv gouv nor, mv baac mbuo gorngv jienv njiec ga'ndiev nor, mbuo buatc bieqc taux Tin-Hungh nyei waac oc. Hnangv naaic mbuo yietc zungv souv jiez sin daaih caux jienv yie mbuo oc. Baaux gauh hlo deix. Ndau dauh ih hnoi ninh hoqc uv hnangv, ninh mv gorngv waac. Ninh uv hnangv nor, gaax ninh uv duqv mengh fai. Loz-hnoi mienh gox gorngv daaih, Iu-Mienh zuangx jiex maah, weic zuqc piu-iu jiex koiv, ziepc nyeic fingx Iu gorngv daaih nyei waac. Faam ziuh yaac gaengh taux ngaanc, maaih lamh kaux cingx houv sieqv saeng, maaih maengc nyei mienh cuotv seix, ziec doix Iu-Mienh zoux leiz-baaix geh. Hieh mienh daaih hlang jienv ngorc, ziec doix jiex dorn daaih yangh, cingx zuqc mingh lorz hnyangx laangz, laangz horngc hlaax njang maaih lamh kaux dorngx. Iu-Mienh za'gengh dorh nzauc, maaih lamh kaux maaih maiv mienh tengx. Gorngv meih liuz nyei seix, zipv Ziouv nyei en cingx duqv baengh orn. Daaih sienx mbuo Iu-Mienh gunv daaih sienx. Daaih sienx mbuo Iu-Mienh gunv daaih sienx. Daaih sienx yiem Ziouv Yesu. Iu-Mienh mbuo gengh dorh nzauc, maaih lamh kaux weic laaix Saadaan, kuonx hoic baamh mienh nyei seix, se seix zinh daaih maaih noic duqv sung. Ih hnoi baac Tin-Hungh paaiv sung bun Ziouv Yesu, njiec baamh tengx ziepc nyeic fingx, fingx-fingx Iu-Dorn leih nduqc zuiz. Daaih sienx mbuo Iu-Mienh gunv daaih sienx. Daaih sienx yiem Ziouv Yesu. Iu-Mienh mbuo duqv njien-youh, yaac nzauh kouv yiem naaiv jiex mingh. Tin-Hungh bun zingh daaih ziux, aengx bun Yesu njiec taux baamh gen. Iu-Mienh maiv maaih guonv nzauc, gunv daaih taux yiem Ziouv Yesu, oix zuqc njongc deix sienx kaux yiem Ziouv Yesu cingx duqv baengh orn. Daaih sienx mbuo Iu-Mienh gunv daaih sienx. Daaih sienx mbuo Iu-Mienh gunv daaih sienx. Daaih sienx yiem Ziouv Yesu. Muangx jienv qiex ziouc heuc mbuo daaih, domh mienh fu'jueiv goiv-nyouv nzuonx daaih. Ziouv ninh heuc mbuo daaih siepv-siepv. Ziouv ninh heuc mbuo daaih siepv-siepv. Ganh deix goiv-nyouv maiv dungx zuov ziangh hoc. Ziouv nyei waac zien maaih eix leiz, da'bieqc meih hnyouv maiv haih dingc laaix. Meih mbuo oix hnangv haaix gorngv? Meih mbuo oix hnangv haaix gorngv? Meih maiv hnangv gorngv. hoic hnyouv zanc-zanc horpc zuqc faix. Tin-Hungh aengx taux faanv, tov meih daaih maaih dongh hnamv nzuonx. Ziouv Yesu ninh aengx nzuonx daaih. Ziouv Yesu ninh aengx nzuonx daaih, dorh mbuo yietc zungv caux Ziouv mingh faaux tin-dorngh. Hnamv camv Ziouv gengh hnamv mbuo camv, zuqc siev ninh maengc daaih zieqv nzaangc jaax. Ziouv bun njang dengv mbuo nzaaux zuiz. Ziouv bun njang dengv mbuo nzaaux zuiz. Weic ziouc nzaangc jaax mbuo zuiz duqv siev cuotv. Ok. Hnangv haaix baaux? Tin-Hungh nyei hnamv buangh nzengc baamh gen, ninh ndongc naaiv korv-lienh mbuo zuiz-mienh, cingx bun Yesu njiec taux baamh gen, zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Cuotv liuz Yesu yiem naaiv baamh gen, maaih maiv haaix dauh biaux duqv nduqc zuiz. Zuiz zanc-zanc yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz, kungx Ziouv nyei njang haih nzauh duqv nzengc. Maiv gunv meih zoux maiv benx ndongc haaix, zorc meih nyei zuiz nyungc-nyungc bun Ziouv. Ninh tengx meih mbenc sung nzengc. Meih mbuo haiz liuz tov goiv hnyouv nzuonx, maaih dungx guangc ziangh hoc kuei zuqc ganh. Tin-Hungh liemh zeih nzuonx taux ndaangc lungh, sienx ninh nyei mienh duqv faaux tin-dorngh. Nzung ndoqc. Mbuo mienh muoz, yie maaih diuh jauv oix gorngv mbuox meih. Se gorngv meih haiz liuz, maiv dungx hnamv guangc ziangh hoc, gunv dingc hnyouv liuz meih oix duqv yietc liuz nyei maengc. Tov meih koi meih nyei hnyouv gaengh. Ziouv Yesu ninh gengh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh, cingx jiez daaih tengx mbuo mietc nzengc yietc zungv nyei zuiz. Mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih zipv Ziouv Yesu, fungx hnyouv bun nzengc mbuo nyei Ziouv. Hnangv gorngv meih maaih gaengh nyiemv meih ganh nyei zuiz, maiv dungx zuov gunv nyiemv meih ganh nyei zuiz caux Ziouv. Ninh ziouc nzaaux nzengc meih nyei zuiz yiem hmuangx cuotv daaih, duqv yietc liuz nyei njang-ziux meih. Tin-Hungh nyei hnamv gengh jangx haic bun mbuo baamh mienh, yaac ceix fuqv buangh nzengc dauh dauh nyei. Tov Ziouv goux yie nyei maengc, bun yietc liuz nyei baengh orn wuov. Mbuo zeix duqv, mbuo daux gaux fongc horc, mbuo deix dongh wuov siou fongc horc deix cuotv oc. Ok, mbuo gapv hnyouv daux gaux. Laengz zingh yie mbuo nyei Ziouv, ziangh jienv nyei Ziouv, maiv goiv yienc, dongh wuov horpc zuqc lungh ndiev maanc mienh ceng, maanc mienh taaih nyei Ziouv. Ih hnoi yie mbuo sienx taux Ziouv nyei muoz-doic, yie mbuo duqv nzuonx taux naaiv daaih juangc jienv yiem naaiv ceng Ziouv, taaih Ziouv, taux mbu'ndongx. Yie mbuo oix lengc jeiv nyei fongc horc dongh yie mbuo maaih nyei, dongh Ziouv ceix bun yie mbuo nyei zinh nyaanh, oix fungx nzuonx longc zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv zipv jienv naaiv deix zinh nyaanh longc zoux Ziouv nyei gong, weic bun maanc mienh haih duqv ceng Ziouv, taaih Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo ih hnoi gapv jienv fungx yie mbuo nyei sin yaac fungx zinh nyaanh weic fongc horc bun Ziouv. Dongh yie mbuo maaih bun nyei, tov Zaangc Diex Tin-Hungh zipv jienv yie mbuo nyei. Dongh yie mbuo mv gaengh maaih bun Ziouv nyei, tov Zaangc Diex Tin-Hungh meih zoix ceix en bun yie mbuo aengx haih daaih maaih bun yiem Ziouv nyei nza'hmien. Ziouv aac, laengz zingh longc yiem Ziouv nza'hmien. Tov Zaangc Diex goux jienv deix zinh nyaanh longc horpc yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en. O Ziouv aac, laengz zingh yie mbuo hnangv naaiv daux gaux fongc horc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie dongh fongc horc yie hnyouv caux yie nyei sin bun Ziouv Yesu, ninh daaih tengx yie nduqc zuiz. Ninh korv-lienh yie, ninh bun yie youc baengh orn. Dorh yie nyei maengc, ninh yaac dorh jauv yie mingh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv. Yesu bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh ziouc a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Tov koi nqoi hnyouv gaengh kaux Tin-Hungh nyei en, fungx ganh nyei maengc, tov ceix baengh orn bun mbuo. Maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun zuangx lungh ndiev mienh za'gengh ceng Ziouv nyei mengh. Aengx jiez sin caux jienv yie mbuo. Nzanc mbuo ndiev deix zoux baac gauh hlo diqv dien, yie mbuo jiex nuqv hnangv mv baac. Mbuo mienh muoz, yie maiv diuh jauv yie oix gorngv mbuox meih. Gorngv mbuox mbuo mv muangx. Mienh mbuox mbuo mv dorngc, mienh mbuo mv muangx. Zinh ndaangc wuov zanc corc maiv gaengh maaih naaiv baamh gen, saeng-kuv nyungc-nyungc maaih benx, liemh baamh mienh yaac maiv gaengh maaih. Kungx maaih Tin-Hungh youc mingh youc daaih yiem wuov wuom-mengh, yaac maiv maaih naaiv norm baamh gen kungx maaih Tin-Hungh ganh hnangv. Yiem gauh maaih hnoi, Tin-Hungh oix zeix lungh zeix ndau, nyungc-nyungc yaac caux jienv mbiauh. Maaih gunv yiem lungh fai yiem ndau, longc jauv baeqc waac gorngv mbuox lungh ndau meih njongc cuotv maah! Lungh caux ndau liemh zeih cuotv daaih, Tin-Hungh buatc gengh longx haic. Tin-Hungh aengx gorngv, Yiem ndau beiv oix zuqc maaih mienh, bun mienh yiem buangh baamh gen. Dauh dauh mienh caux ziouc maaih cien. Tin-Hungh longc mienh norm fangx zeiv daaih zuangx jienv ninh. Ninh cingx daaih cuotv mbuox heuc mienh, naaiv se baamh mienh nyei gorn. Yiem gauh baamh mienh butv buangh nzengc yiem naaiv lungh ndiev, baamh mienh ziouc maaih gamh nziex. Ziouv Tin-Hungh dorng zeix ninh mbuo. Mienh kungx baamh zuiz hnoi-hnoi, Tin-Hungh laaix mienh dorh nzauh, ndongc haaix kuinx hnyouv yaac maiv mauh. Tin-Hungh cingx daaih dingc zuiz. Njoux Ziouv Yesu, ninh gengh hnamv mienh, jiex taux baamh gen weic njoux mbuo dongh zuiz-mienh. Meih mbuo maaih zuiz za'gengh oix zuqc goiv hnyouv. Njoux Ziouv ninh zuov jienv meih, hnoi-hnoi oix meih nzuonx daaih. Hnamv nyei mienh muoz, mbuo gengh zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc Ziouv daaih njoux mbuo nyei lingh wuonh. Yiem naaiv baamh gen hnoi-hnoi kungx maaih mbungv-mbienv, haih zauv bun meih maaih nzauh, yaac caux bun meih buangh zuqc kouv naanc. Jangx taux wuov zanc jiex daaih nyei sic, yie gengh maiv puix laaix zuiz gunv jienv yie hnyouv. Zien-zien maaih njien-youh yiem yie nyei hnyouv. Njoux Ziouv ninh corc hnamv yie, dorh ziec Njoux Ziouv Yesu, mbuo lomh nzoih daaih sienx kaux Njoux Ziouv. Mbuo hnyouv njien-youh weic Ziouv caux mbuo dongh yiem. Maaih bun yiem haaix, ninh yaac maaih bun dingh laaih. Ninh yiem tin-dorngh gu'nguaaic, maaih hnoi ninh aengx oix nzuonx taux naaic. Daaih hnamv mangc gaax, zinh ndaangc zuqc yiem haaix daaih, ih zanc cingx zuqc hnangv naaiv, maaih zuiz daaih ndongc naaiv nyei kouv. Weic zuqc wuov zinh ndaangc Aa^ndam caux jienv Haawaa, ninh mbuo ih dauh liuz zuiz, oix zuqc hnangv haaix nor zoux, mbuo cingx haih maaih baengh orn. Mbuo oix zuqc lorz Ziouv, dongh haih njoux mbuo wuov dauh, se dongh Njoux Ziouv Yesu, haih tengx mbuo biaux duqv zuiz-nimc. Nzung nzengc mi'aqv. Hnangv nor zueiz duqv oc nduov. Baaux faaux lungh yaac duqv, zuqc baaux deix njiec ndau. Nduov, hneiv norm ziangh hoc nduov mbuo lengc jeiv nyei zipv mbuo nyei jiu-baang mienh gox wuov Yunh En faaux daaih dorh Tin-Hungh nyei waac bun mbuo. Hnangv nor mbuo yietc zungv zipv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Tov ziqc zuiz Tin-Hungh yaac ziqc zuiz mbuo mienh muoz-doic orqc. Nduov, ih hnoi yie oix taan yiemc Ging-Sou caux mbuo. Mbuo aav dangh yie daaih mbuox mbuo dongh haaix yiemc, liuz mbuo koi daaih caux jienv mangc. Dongh mbuo yiem gox deix, yiem Facebook Live wuov deix, yie se mv zeiz fin-saeng, mv zeiz pastor. Yie se benx yietc dauh mbuo jiu-baang mienh muoz-doic hnangv mbuo naaiv ธรรมดา ธรรมดา hnangv. Liuz nduov, mv ลงทะเบียน. Nduov, yie gorngv taux nyei se ih hnoi bun yie ganh caux jienv, bun mbuo yietc zungv caux jienv mangc, mv zeiz njaaux mbuo, mv zeiz gorngv yienc mbuo, mv baac bun mbuo jangx taux as a reminder fai bun mbuo yietc norm ziangh hoc yaac mv zeiz, bun yietc norm ziangh jangx. Nduov, tov Tin-Hungh mbuo daux gaux weic yie oc. Yie a'jang yuoqv mi'aqv. Aengx zuqv jienv hoz daaih, lui-houx hoz daaih liuz, yuoqv deix nyei orqc. Liuz jienv jorngx naaic ga'fatv yuoqv. Nduov, daengx wuov ziux yaac haiz la'mbiorqc mv dangh yaac mangc mv buatc. Mv baac zuqc dangh jienv. Mv zeiz dangh mv haih doqc nzaangc aqv. Nduov, ih hnoi yie oix taan caux mbuo gorngv taux nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, fai Janx waac gorngv humble yourself in the sight of the Lord. Dongh mbuo mangc gaax, nduov, m'deix i joux waac naaic, mienh waac hnangv daaih nor gorngv oc. Janx waac naaiv daaih mbuo hiuv duqv nyei oc. Mienh waac naaiv yie ganh mv baac corc zuqc hoz nyei. Nduov, yie tov doqc yiemc Ging-Sou oc. Yiem James, mbuo nyei mienh waac gorngv Yaakopv nor haah, 4 zaang 10 yiemc. Liuz, dangh maaih i ziex yiemc dangh mbuo ganh nqa'haav mangc. Nduov, mbuo haaix dauh maaih koi mbuo nyei iPhone daaih, Samsung daaih, mbuo nyei, yie mv buatc haaix dauh nanv Ging-Sou aqv, mv doqc hnoi. Liuz mbuo nyei Ging-Sou yiem wuov mbuo nyei โทรศัพท์ nzengc mi'aqv oc. Liuz koi daaih mangc duqv. Yaagorpc Sou 4 zaang 10 yiemc, James 4:10. Oix zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien nyiemc ganh zoux faix, ninh ziouc taaih meih mbuo faaux. Janx nyei mv nangc hnangv lorqc, mv baac mbuo longc mienh nyei duqv. Mbuo ih hnoi mbuo mv gorngv Janx nyei oc. Tov daux gaux, tov Singx Lingh dorh mbuo. Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi yie oix taan taux mv yiemc Ging-Sou. Ziouv aac, diqv dienv waac hnangv, mv baac jienv haic bun yie mbuo. Tov Ziouv Singx Lingh meih longc yie nqorngv-famv, longc yie nyei nzuih ih zanc. Dorh ziex Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv dengv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo nduov mangc gaax, Janx waac gorngv humble yourself fai humility naaic haaix nyungc? Maaih i ziex nyungc. Da'yietv gorngv nyiemc ganh zoux faix se oix zuqc maaih haaix nyungc? Nyiemc ganh zoux faix naaic hnangv daaih nor nyiemc. Da'yietv nyungc se gorngv taux mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh, be aware of yourself. Mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh. Naaiv gorngv taux diqv dien mbu'tong nyei jauv ndaangc orqc. Mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh liuz, hiuv duqv mbuo ganh naaic joux waac naaic, mbuo hnamv longx deix. Benx zuqc maaih deix nor mbuo gorngv, yie ziangh duqv ndongc naaiv gox, yie haaix norm hiuv duqv yie ganh aqv. Mbuo zuqc daaih zaah mangc nyei nzunc baav naaic, mbuo ganh la'kuqv mbuo ganh aqv. Hnangv gorngv mbuo hiuv duqv mbuo ganh longx naaic, benx yietc nyungc yietc norm tool, benx yietc norm method dongh haih tengx mbuo ganh. Mbuo hnamv mangc gaax mbuo ganh se, gorngv ตัวอย่าง oc, hnamv mangc gaax mbuo ganh se wuov, yie ganh se ga'qiex beqv nyei mienh fai? Yie ganh se ga'qiex suonc nyei mienh fai? Yie ganh se haaix nyungc mienh? Fai mbuo se mienh fai janx fai? Gorngv taux naaic maaih ziex nyungc self awareness naaic, maaih ziex nyungc nyei orqc. Mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh longx, mbuo cingx daaih haih hiuv ziex nyungc, mbuo cingx daaih haih suonc, hiaaux suonc, nyiemc ganh faix. Humbleness, mbuo jangx taux naaic nyiemc ganh zoux faix joux waac naaic, njiec daaih, mbuo yaac, mbuo hiuv duqv mbuo ganh liuz, mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv ganh dauh, aengx zipv ganh dauh, zieqv duqv ganh dauh nyei longx nyei jauv. Waaic jauv naaiv tov mv dungx mangc aqv nor hoc. Mangc mienh longx nyei jauv, mangc positive nyei, mbuo zieqv duqv ganh dauh nyei zingh nyeic lo haaix. Mbuo zieqv duqv ninh mbuo gauh haih mbuo, zieqv duqv ninh mbuo gauh longx mbuo hnangv nor. Jiex daaih aengx mbuo yaac oix zuqc benx muangx, haih muangx mienh, haih muangx waac, haih muangx mienh nyei yietc dauh, a good listener. Mbuo zuqc haih muangx. Mienh gorngv waac gaeqv dorng mbuo japc japc nyei da'nqaang, bienh yietc bienh da'nqaang hnangv nor naaic, wuov mv nangc muangx mienh longx mbu'ziex, weic zuqc mbuo mv bieqc hnyouv nzengc mienh gorngv nyungc. Muangx, good listener, gorngv muangx longx nyei mienh naaic, haih muangx longx ganh dauh nyei naaic, oix zuqc zuov ninh mbuo gorngv, mangc jienv ninh mbuo m'zing, oix zuqc pay attention nyei, oix zuqc gorngv mbuox gorngv, yie muangx jienv meih nyei oc, aengx oc fai haaix nor aengx jienv mingh nor, ninh mbuo se hiuv duqv gorngv, ov, naaic meih muangx jienv yie nyei nor nyungc. Liuz naaic, mienh gorngv waac mbuo se sengv nyei huin jienv zoux mbuo nyei naaic, dangh caux mbuo gorngv nyungc naaic hnangv nor naaic, mbuo mv zeiz good listener hnangv nor. Mbuo zuqc muangx longx, zungv mienh gorngv baac liuz, mbuo ziouc daaih manc-manc dau. Nzunc baav naaic ninh mbuo ganh gorngv, ninh mbuo ganh dau, mbuo zungv zuqc dau hnangv nor. Nduov, a good listener naaic oix zuqc hoqc nyei oc. Yie ganh mv baac yietc dauh nyei mv nangc haih norm dorngx aqv. Nduov, aengx caux jienv jiex mingh daaih maaih kang, naaiv yie gorngv mv nzengc lorqc, gorngv i ziex kang hnangv bun mbuo muangx hnangv. Aengx serve other fai tengx ganh dauh. Mv kang naaiv benx yietc kang nyei jienv nyei mbuo zuqc maaih, dongh mbuo gorngv mbuo benx nyiemc ganh zoux faix, humble heart, humble person naaic mbuo zuqc haih hnangv nor. Mienh waac nor gorngv mbuo nyiemc ganh zoux faix se, maaih deix mienh gorngv, gorngv mv zeiz kang nyei aqv. Maaih deix gorngv mangc duqv hlang haic, caaiv daic mienh naaic zeiz hnangv. Naaic wuov maiv oc, yie mv hiuv duqv gorngv hnangv nor explain mv baac naaic daaih hnangv nor lorqc. Gorngv mbuo mangc duqv mienh hlang haic nor, mbuo ganh hlang haic, aav dangh caaiv zuqc mienh nyei hnangv nor. Gorngv waac mueiz daaih mv nangc puix lorqc, mv nangc haic. Naaiv se pou-tong nyei gorngv mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix naaic se maaih mv deix i buo biei nyungc naaiv, maaih gauh camv deix mv baac naaiv se mv deix naaiv main wuov, nyei waac orqc. Liuz mbuo mangc gaax, nyiemc ganh zoux faix liuz, wuov Tin-Hungh oix taaih mbuo. Tin-Hungh oix, Janx waac gorngv, God will lift you up. Tin-Hungh oix taaih mbuo. Naaic mv zeiz gorngv Tin-Hungh oix bouh meih faaux oc. Tin-Hungh mv zeiz bouh meih faaux zaux mv taux ndau naaic, mv zeiz. Joux waac naaic gorngv Tin-Hungh oix bouh mbuo faaux fai Tin-Hungh oix taaih mbuo naaic se gorngv taux gorngv mbuo nduov, Tin-Hungh taaih mbuo, Tin-Hungh zipv mbuo, Tin-Hungh bun longx nyei, longx haic nyei fuqv, horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh longc hnyouv hnangv nor. Liuz nor nduov, Tin-Hungh mv bouh mbuo, mbuo zaux daaih caaiv jienv ndau nyei. Gorngv waac se bieqc hnyouv hnangv nor nyei hnangv. Ziux bieqc hnyouv nor hnangv nor, mbuo aengx explain bun longx deix duqv lorqc. Yie daaih gorngv duqv hnangv nor hnangv mienh waac gorngv m'joux waac naaic, Tin-Hungh taaih mbuo, Janx waac gorngv Lord will lift you up nor, dongh naaic hnangv nor. Orqc, nduov, mbuo mangc deix taux pou-tong nyei, in general naaic nduov, mv sienx Tin-Hungh fai mv zeiz gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv nyei nduov, humbleness fai humble heart naaic hnangv deix nor. Maaih nduov mbuo nyei lungh ndiev naaiv, maaih mienh camv nyei, mbuo oix zuqc tongx nimc ninh mbuo, oix zuqc hnangv beiv taux maaih hungh gunv nyei deic-bung naaic, mbuo oix zuqc gueic njiec mingh, cing-mborqc mv gaux caux aengx buoz taux ndau mingh aengx piqv zeiz hnangv. M'deix naaic mbuo oix zuqc hnangv, mbuo mv qiemx zuqc yaac nduov duqv nyei. Nyungc naaic mbuo mv zoux nor, ninh mbuo haih njiec lingc njiec zuiz mbuo, zeiz nyei aqv. Maaih hungh nyei deic-bung nor mbuo luangv oc, mbuo taux nor zuqc duqv mangc ninh buov taux ndau mingh piqv longx deix hnangv nor. Mv zeiz longc nzuqc piqv oc, longc buoz, longc nqorngv piqv gapv nyei. Nduov, mbuo mv zoux nor, ninh mbuo haih gorngv mbuo naaic meih mv nyiemc faix. Yiem Janx-Lauv deic-bung fai diqc norm deic-bung laaix mv nor gorngv mbuox. Ninh mbuo nyei hungh naaic, yiem mbuo nqorngv mbuo naaic yiem haaix ndorqc, yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Daaih taux zaux-ndiev nor, mbuo zuqc dorh mbuo mingh beiv taux ndongc naaic aiv nyei aqv. Nyiemc ganh zoux faix, ndongc naaic aiv ndongc naaic faix nyungc, zoux hungh nyei mienh se daaih longx hnyouv nyei aqv. Naaiv se baamh gen nyei hungh, baamh gen nyei wuov hatc maaz oix hatc mbuo. Mv baac baamh gen nyei naaic, mbuo oix zuqc hnangv nor zoux hnangv, mbuo hnyouv mv zoux yaac duqv nyei, zeiz hnangv. Mbuo hnyouv gorngv, yie gengh se youz dingc aqv, mv baac zuqc mingh piqv hnangv, mv piqv daaih zorqv yie dapv loh oix zuqc hnangv nor zoux. Mbuo baamh gen nyei hnangv nor, mbuo mangc gaax Tin-Hungh nyei orqc. Yiem Tin-Hungh nza'hmien nor, mbuo qiemx zuqc oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei nzuih, yiem mbuo zoux nyei jauv, yiem mbuo nqorngv-famv, zeiz hnangv. Yiem Tin-Hungh nza'hmien se gorngv mbuo la'guaih zoux gorngv yie nyiemc ganh zoux faix hnangv nyei hnyouv daaih mv nyiemc naaic, la'wangv oc naaic, Tin-Hungh mv zipv hnangv nor naaic. Yiem Tin-Hungh nza'hmien caux yiem naaiv baamh gen nyei maiv fih hnangv. Baamh gen nyei naaiv maaih daaih nqorngv piqv daaih ndau nzengc, hnyouv mv hnangv nor baac ninh mbuo buatc maaih hnangv nor, ok, ok, daaih longx mi'aqv. Tin-Hungh nyei maiv zeiz. Mbuo zuqc longc hnyouv, longc sin dongh mbuo zoux nyei action nyei jauv, aengx caux jienv wuov mbuo hnamv nyei jauv gengh zuqc dongh diuc jauv mingh, nyiemc ganh zoux faix hnangv nor se daaih horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Dangh mbuo mangc oc, weic haaix diuc mbuo zuqc hnangv nor, qiemx zuqc hnangv nor. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo sienx Tin-Hungh ih hnoi dangh dorc sienx Tin-Hungh oc. Mbuo zungv deix mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo daaih zipv sienx Tin-Hungh, mbuo nyiemc mbuo ganh zoux faix zeiz nyei hnangv. Yietc zungv hnangv, mbuo yie ganh hnangv nor zinh ndaangc zeiz nyei hnangv. Mbuo oix sienx Tin-Hungh, mbuo ganh zuqc nyiemc mbuo ganh zoux faix, nyiemc mbuo ganh zoux hnyouv. Zuiz-mienh, mbuo maiv haih njoux duqv ganh. Mbuo Yesu haih njoux mbuo. Hnangv naaic mbuo nyiemc naaic, mbuo laengz zipv Yesu hnangv nor oc. Naaiv se nyiemc ganh zoux faix yietc norm nyungc zeiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic hnangv nor. Za'gengh oix zuqc sienx nzengc hnyouv, nzengc qaqv, nzengc lingh wuonh. Mv zeiz kungx nza'baengx ganh hnangv. Hnangv gorngv mbuo ganh sienx nza'baengx ganh hnangv nor, fai diuh nyungc hoic mbuo sienx hnangv hnangv nor, mbuo ganh hnyouv za'gengh mv sienx nzengc naaic. Aav dangh wuov Ging-Sou gorngv mbuox mbuo nor, nziex mbuo sienx gau taux norm hnoi mbuo mv duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv fai? Hnangv nor nyei oc. Mv baac mbuo longc hnyouv, longc qaqv, longc nza'baengx sienx nyiemc, sienx nzengc, nyiemc nzengc Tin-Hungh, Yesu zoux mbuo Ziouv, mv maaih haaix dauh haih zorqv duqv mbuo nyei guangc aqv. Mbuo yietc liuz se duqv norm zingh nyeic naaic hnangv nor. Se gorngv taux naaic se yietc norm wuov kang gorngv taux gorngv mbuo nyiemc ganh zoux faix naaic hnangv nor. Mbuo mangc gaax weic haaix diuc mbuo qiemx zuqc naaic, weic haaix diuc mbuo qiemx zuqc nyiemc ganh zoux faix. Yiem Ging-Sou yaac mbuox mbuo, mbuo nyiemc ganh zoux faix liuz, mbuo, Tin-Hungh oix koi, mbuo ganh koi gaengh bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nyei wuov en taux mbuo. Mbuo nyiemc mbuo ganh zoux faix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh, mbuo koi nqoi gaengh bun Tin-Hungh dox ninh nyei en bun mbuo, dox ninh nyei fuqv bun mbuo oc. Mbuo nyiemc ganh zoux faix, mbuo koi hnyouv gaengh bun Tin-Hungh, bun Yesu, bun Singx Lingh, Ziouv Singx Lingh tengx mbuo hlo, tengx mbuo hlo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo hlo yiem, mbuo grow fai mbuo hlo yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic se hnangv deix nor, maaih ziex nyungc nyei. Ih hnoi mbuo muangx Pastor Zunh Doz lauh deix ninh gorngv mbuox mbuo lorqc. Hnangv deix nor mbuo ziouc zuqc hlo nyei aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, yie zorqv yietc nyungc norm example oc. Mbuo sienx Hungh daaih, sienx Tin-Hungh daaih, mbuo mv haih hlo yiem naaic lingh wuonh nor, mbuo ganh yaac gamh nziex, yaac mv haih daux gaux, yaac mv haih zoux Tin-Hungh gong, yaac maaih ziex nyungc mbuo mv haih mingh. Mbuo m'jangc m'sieqv gox luonh yietc zungv, kang jienv nyei kang mbuo zuqc hlo yiem lingh wuonh bun Ziouv Singx Lingh dorh mbuo yietc norm spiritual growth nyungc. Mbuo wuov nyiemc mbuo ganh zoux faix liuz, mbuo oix duqv Singx Lingh tengx mbuo kang oc. Wuov, yie ganh zinh ndaangc fih hnangv nyei wuov, yie baaux nzung yaac dorngc, gorngv waac yaac mv haih, daux gaux yiem public yie yaac mv zoux, haih cuotv hanc nyei, gorngv haih cuotv laatc cuotv zih nzunc maah lorqc. Liuz nor, wuov, laengz zingh Ziouv Singx Lingh oc, dorh jienv yie ih zanc yie gorngv duqv deix waac nyei mv baac daaih haaix zanc yaac dorngc jienv mbuo yiem lorqc, yie hiuv duqv lorqc, mbuo zoux zoux, yie gorngv dorngc mbuo gunv jatv mv benx haaix nyungc, dih hnoi yie jangx zuqc aqv hnangv nor. Dauh joux waac yie gorngv dorngc yiem naaiv norm jiu-baang yie jangx zuqc wuov zanc mbuo yie jiex loz cuotv. Hnoi caux hnoi, maaih mienh njaaux yie mi'aqv. Hnoi se dongh wuov day, hnoi se dongh wuov hnoi-hnoi norm hnoi wuov. Yie naaic yie mv hiuv zinh ndaangc naaic. Gangv naaic yie mv hiuv duqv, mv baac nqa'haav yie hiuv duqv. Dongh wuov, mbuo nyiemc mbuo ganh zoux faix, aengx caux jienv mbuo maaih qaqv zoux Tin-Hungh gong, Singx Lingh oix bun qaqv mbuo zoux ninh nyei gong. Mv daan mbuo hlo hnangv, mv daan mbuo brave hnangv, mbuo maaih daamv hnangv, Tin-Hungh aengx tengx mbuo, bun mbuo haih zoux ninh nyei gong. Tin-Hungh nyei gong naaic yie mv zuqc gorngv orqc. Mbuo hiuv duqv fin-saeng mbuox mbuo ziex nzunc aqv, maaih ziex nyungc naaiv jiu-baang, maaih ziex nyungc dongh mbuo gorngv taux yie mv gorngv ih hnoi. Naaiv se mbuo oix duqv gorngv mbuo nyiemc mbuo ganh zoux faix. Aengx caux jienv mbuo daux gaux nyei ziangh hoc naaic, mbuo oix zuqc maaih humble heart, hnyouv nza'baengx, lingh wuonh mbuo sin caux jienv. Mbuo gengh zuqc daux gaux, gengh zuqc maaih hnyouv, gengh zuqc humble heart, gengh zuqc nyiemc ganh zoux faix nyei, za'gengh gueic taux ndau mingh. Mbuo nyei hnyouv gueic taux ndau mingh liuz mbuo daux gaux. Yie buatc deix Janx cingx deix guanh wuov, ninh mbuo daux gaux ziangh hoc naaic maaih deix gueic jienv hnangv nor. Catholic nyei Janx ninh mbuo daux gaux maaih longx gueic jienv nyei. Yie mbuo Janx-Taiv bung yie mbuo daux gaux yie mbuo gueic jienv nyei. Mv baac yie naaiv ninh mbuo mv nangc gueic oc. Mbuo longc mbuo hnyouv gueic. Hnangv nor wuov, daux gaux naaic jienv haic bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo dauh dauh hiuv nyei. Mbuo daux gaux ziangh hoc naaic gengh oix zuqc nyiemc ganh zoux faix. Mv zeiz sangx Tin-Hungh zorc wuov zorc naaiv zoux nyei, tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Mbuo mv haih zorc mv longx, mbuo mv haih zoux mv duqv, Tin-Hungh haih zoux duqv hnangv nor. Haaix jangx gorngv wuov nyiemc ganh zoux faix bun ganh dauh, hiuv duqv ganh dauh gauh longx mbuo hnangv nor. Nduov wuov, mbuo daux gaux ziangh hoc naaic, mbuo maaih nyiemc ganh zoux faix liuz, mbuo haih tov Tin-Hungh ei Tin-Hungh nyei za'eix. Maaih ziex nzunc Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac mbuo zungv liemh mv hiuv yaac maaih. Oc, nduov wuov, mbuo maaih suonc hnyouv, gorngv hiaaux suonc zeiz hnangv. Naaiv gorngv humble heart naaiv, nduov wuov, nyiemc ganh zoux faix fai hiaaux suonc yiem Tin-Hungh nza'hmien naaiv, yaac longc duqv mbuo pou-tong nyei jauv-louc zeiz hnangv. Mbuo oix hnangv nor, mv zeiz buoqc zaangc mbuo Tin-Hungh nyei jauv cuotv liuz ga'nyiec nyei ziex nyungc yaac mbuo daaih longc duqv hnangv nor. Mv norm humble heart fai nyiemc ganh zoux faix naaic, haaix ndau yaac longc duqv nzengc. Zeiz hnangv. Maaih haaix norm dorngx longc mv duqv mbuo hnamv daaih? Mv maaih oc. Mborqv jienv jaax yie wuov, mborqv jaax ciangv naaic, muangx ti nziex, meih mv mangc yie, mv mangc meih, mv bei hnangv. Cuotv liuz naaic naaic, longc duqv nzengc hnangv nor. Naaiv benx longx nyei, wuov, humility naaiv longx nyei gorngv nyiemc ganh zoux faix naaiv longx haic, bun mbuo longc caux yiem Tin-Hungh nza'hmien buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Liuz mbuo yaac haih longc duqv caux mbuo nyei doic, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei nzauc doic, mbuo nyei zoux gong haaix ndau longc duqv nzengc. Naaiv za'gengh longx haic nyungc. Mbuo dorh mingh hnamv mangc gaax oc. Maaih haaix norm dorngx mbuo longc mv duqv naaiv humble heart, humble yourself, nyiemc ganh zoux faix hiaaux suonc. Naaiv yie buatc longx haic. Yie ganh yaac zoux mv duqv nzengc, mv baac fih hnangv nyei, wuov oix zuqc yaac benx yietc, mbuo nyiemc ganh zoux faix benx yietc dorv Singx Lingh nyei biouv. Mbuo mangc naaiv koi Gaa^laa^tie Sou oc, Galatians 5:22, Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 22 yiemc, gorngv taux naaic se benx yietc norm Singx Lingh nyei biouv fih hnangv oc. Wuov, yie mv doqc, mbuo ganh doqc oc, kangv naaic. Wuov, benx Singx Lingh nyei biouv se naaiv longx haic nyei yietc norm, yietc nquaah biouv. Oc, mbuo zoux maaih patience, maaih gentleness, humbleness, benx wuov yietc norm yietc nquaah nyei biouv. Ih hnoi yie oix challenge mbuo fai heuc mbuo caux jienv yie hnamv mangc gaax, mbuo yietc zungv qiemx zuqc nyei fai mv qiemx zuqc. Yie ganh sienx gorngv mbuo qiemx zuqc. Yiem Tin-Hungh nza'hmien, yiem muoz-doic nza'hmien, mbuo qiemx zuqc naaiv humbleness, naaiv humble heart naaiv. Zeiz nyei haah? Mbuo hnamv daaih mbuo haaix dauh agree nyei fai? Mbuo haaix dauh mv agree fai? Mv zuqc mbuo yie duqv lorqc. Wuov, mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv, maaih naaiv nyungc action, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo. Haaix jiex gorngv nor, Tin-Hungh yaac buatc longx, Tin-Hungh oix ceix fuqv, ceix longx nyei fuqv bun nyiemc ganh zoux faix wuov deix mienh. Yiem naaiv wuov Da'yietv Bide Sou 5 zaang 5 yiemc oc, gorngv taux naaic, God shows favor to the humble. Tin-Hungh oix ceix fuqv, Tin-Hungh oix honor dongh wuov maaih nyiemc faix hiaaux suonc nyei hnyouv nyei mienh. Liuz, jiex daaih aengx maaih yiemc naaiv Loz-Ging Sou naaiv Proverbs fai wuov Cong-Mengh Sou naaiv 22 zaang caux 4 yiemc, By humility and the fear of the Lord, fear of the Lord, one reaches. Naaiv ninh, yie doqc mv nzengc lorqc, mbuo doqc jienv mingh. Maaih naaiv nyiemc faix, nyiemc ganh zoux faix nyei hnyouv, hiaaux suonc nyei hnyouv, Tin-Hungh yaac gamh nziex Tin-Hungh funx jaaix haic nyei zinh zoih. Mangc gaax Tin-Hungh hnangv daaih mbuox mbuo oc, nyiemc ganh zoux faix naaic mv gengh jiex gorngv longc duqv caux Tin-Hungh everything nzengc, mbuo muoz-doic nzengc, mv baac aengx benx yietc dorv Singx Lingh nyei biouv, aengx benx yietc norm zinh zoih ndongc haaix jaaix nyei zinh zoih. Mbuo mv hnamv longx nor, mbuo la'guaih gorngv, Humble yourself in the sight of the Lord, la'haiz hnangv nor. Mv baac zinh mbuo hnamv longx mangc longx naaiv, naaiv yietc joux waac hnangv za'gengh bun mbuo longc duqv longx haic. Ging-Sou yaac mbuox jienv mbuo gorngv, nyiemc ganh zoux faix se yietc norm jaaix nyei zinh zoih. Zeiz hnangv. Mbuo nduov, ih hnoi yie oix juix mbuoqc naaiv bun mbuo orqc. Liuz, mbuo dorh mingh hnamv, dongh mbuo maaih nyei deix taan bun doic, taan bun yie, bun yietc zungv. Dongh mbuo qiemx zuqc gauh camv deix mbuo aengx hnamv liuz mbuo aengx hnangv dongh nor zoux, mbuo haih nyiemc ganh zoux faix. Mbuo yiem jiu-baang gu'nyuoz naaiv, mbuo biaux mv ndutv m'kang jauv, biaux mv ndutv norm m'kang jauv nyiemc ganh zoux faix, fai humble heart. Yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo mv maaih norm hnyouv, mbuo mv maaih norm zoux nyei sic, za'gengh aqc nyei bun Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Zeiz nyei hnangv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo orqc. Tin-Hungh oix tengx jienv mbuo dauh dauh mbuo jiu-baang, mbuo maaih siang-jiu-baang, mbuo gauh za'gengh qiemx zuqc naaiv nyungc hnyouv. Mbuo qiemx zuqc, mbuo mv zeiz oix zuqc orqc. Oix zuqc yaac gorngv duqv nyei lorqc. Yie gorngv nzengc mbuo naaiv, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Liuz mbuo tov dangh bun nduov mbuo nyei fin-saeng daux gaux weic baengc mienh orqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh jiu-baang mienh gox Yunh En orqc, gorngv duqv longx haic, gorngv taux mbuo zuqc nyiemc mbuo ganh faix yiem Tin-Hungh nza'hmien. Za'gengh horpc nyei, mbuo dauh dauh horpc zuqc longx, horpc zuqc zuotc daaih an jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo horpc zuqc zanc jienv yiem mbuo nyei hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix fuqv bun oc. Yunh En aac, laengz zingh. Jiex daaih ndaangc yie gorngv taux daux gaux nyei waac naaiv, yie gorngv taux deix, ih hnoi Friday yie mbuo yaac duqv mingh camv dauh deix wuov ngaanc. Maaih ziex dauh bieiv zeiv, jiu-baang zeiv, jiu-baang fin-saeng, yie duqv buangh ninh mbuo ginx dauh, duqv buangh aav lamh nzengc aqv, duqv buangh ninh mbuo haaix dauh buangh ninh mbuo naaic gaax, mbuo duqv mbuo leiz-baaix dorngh daaih fai? Mbuo bieqc nyei fai? Mv gaengh bieqc naaic. Gorngv nor naaic yie gorngv mv gaengh zuov jienv dih haaix mv bei naaic. Nyungc aac, mbuo qiemx zuqc nyaanh nyei fai naaic? Yie gorngv qiemx zuqc nyei oc. Nyungc gorngv-deix bun fungx njiec haaix naaic? Ninh mbuo bieiv deix maaih camv dauh. Yie gorngv zanc mv gaengh maaih dorngx fungx. Ninh mbuo gorngv nyungc gorngv-deix bun jienv nyei naaic. Yie haiz sin zinx gorngv oc. Mv baac maaih deix ceu jienv nyei aqv, hnamv daaih mv lauh mv lauh. Yie gorngv ih hnoi yie mbuo fungx fienx cuotv aqv naaic. Mbuo nyei zeix zorng bieiv fungx duqv loh muangx daaih, fungx duqv fienx cuotv aqv. Muangx daaih maaih camv norm dorngx tengx mbuo nyei oc. Mbuo zoux nyei jauv naaiv mbuo zoux duqv zuqc aqv, maaih mienh jorm hnyouv nyei, tengx mbuo nyei nyungc oc. Naaiv se orn hnyouv nyei waac. Jiex daaih mbuo aengx maaih dauh dorc gorngv sienx Yesu nor, mbuo dorh meih sienx liuz yie daaih daux gaux weic baengc oc. Meih nyei mbuox heuc Goiv Fongc, La'bienh Mienh oc. La'bienh Mienh. Nyungc norm ziangh hoc cuotv oc, cuotv daaih yie mbuo dorh meih sienx liuz Tin-Hungh yie daaih tengx daux gaux weic baengc. Zoux, zoux aqv. Meih ganh nduqc laanh hnangv daaih sienx Tin-Hungh, maaih hmuangv doic maaih fu'jueiv fai? Yiem nzaanx nzengc. Meih ganh yiem, meih ganh sienx hnangv nyei oc. O, ok. Lo. Haaix dauh? O, ok. Nyungc aqv, longx aqv. Meih duqv haiz ih hnoi meih daauh nzunc duqv haiz Tin-Hungh nyei waac fai? O, meih daauh nzunc mi'aqv? O, ok, nyungc longx aqv. Ok. Nyungc mbuo jiu-baang mienh gox cuotv oc, mbuo cuotv daaih mbuo tengx jienv daux gaux weic Naaiv dorc meih. Maaih yiemc Ging-Sou yie doqc bun meih muangx oc. Ging-Sou nyei waac gorngv, muangx longx oc. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh gorngv haaix laanh mienh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Tin-Hungh Dorn se dongh Ziouv Yesu Giduc wuov, yiem gu'nguaaic tin-dorngh njiec taux baamh gen, mingh taux ziepc nzaangc jaax daic. Dongh mienh gorngv ninh mbuo dorh mingh, dorh Yesu mingh ding nor wuov, haiz nyei orqc, dorh Yesu mingh ding ziepc nzaangc jaax daic liuz, dorh mingh biopv jienv, buo hnoi aengx nangh daaih. Wuov dauh Ziouv Yesu nyungc, dongh wuov dauh Ziouv Yesu aqv, haih tengx meih, haih njoux meih, haih bun meih duqv yietc liuz nyei maengc wuov nyungc. Maaih joux gorngv taux sienx liuz Yesu nor, meih oix zuqc dingc hnyouv, zunv hnyouv, mv maaih daux nqaang nzuonx loz-jauv aqv. Se gorngv mbuo aengx daux nqaang nzuonx loz-jauv, zoux loz-jauv nor, Tin-Hungh maiv a'hneiv mbuo aqv. Hnangv nor oc. Sienx liuz Yesu nor, oix zuqc dingc hnyouv gan taux ninh, gan taux mbuo gox, gan taux mbuo cuotv norm baamh gen. Bieqc hnyouv nyei orqc. Ok, nyungc longx aqv. Ok, da'nyeic joux se gorngv taux, da'nyeic joux gorngv taux mbuo, Tin-Hungh buatc mbuo baamh mienh se benx zuiz-mienh wuov nyungc. Da'yietv joux mbuo se benx zuiz-mienh. Mbuo daaih sienx Ziouv Yesu nor, yiem Ziouv nza'hmien mbuo oix zuqc nyiemc mbuo ganh benx zuiz-mienh. Hnangv jangx Ging-Sou wuov, yunh en gorngv wuov, mbuo oix zuqc nyiemc mbuo ganh yiem ninh nyei nza'hmien, liuz Ziouv ziouc guangc mbuo nyei zuiz orqc. Guangc mbuo nyei zuiz, mbuo oix zuqc zipv Yesu bieqc daaih zoux mbuo nyei Ziouv wuov nyungc. Yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei nqorngv-famv, yiem mbuo nyei hnyouv naaiv, bun Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, zoux mbuo nyei Tin-Hungh nyungc. Dorh meih laengz zipv nyei orqc. Ok, meih laengz zipv nyei longx aqv. Nyungc haaix nor meih gan jienv yie daux gaux oc. Daauh nzunc meih maiv haih daux gaux, meih gan jienv yie daux gaux oc. Gueic jienv, gueic jienv oc. Haih gueic duqv nyei haac. Gueic jienv ndau oc. Gueic jienv, meih gan jienv yie gorngv oc. Yie gorngv oc. Haiz nyei haac, yie gorngv naaiv meih gan jienv yie gorngv nyei aqv. Haih gorngv duqv mbu'ziex, gorngv mbu'ziex duqv nyei lorqc. Nqipv jienv m'zing gan yie gorngv oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie se zuiz-mienh. Tov meih Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, liouc cuotv nyei buoz-nziaamv nzaaux nzengc yie nyei hnyouv, guangc nzengc yie nyei zuiz. Yiem ih hnoi yie zipv meih Ziouv Yesu bieqc daaih zoux yie nyei Ziouv, zoux yie nyei Tin-Hungh, zorqv yie nyei mbuox muangx fongc, goiv fongc, fiev an jienv Ziouv nyei saeng-maengc daan sou. Yie naaiv mingh, yie benx Ziouv nyei fu'jueiv, yietc liuz muangx Ziouv nyei waac, fu-sux meih, taaih meih zoux nyei Tin-Hungh, zoux nyei Ziouv. Dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Aamen. Mbuo gan jienv mbuo tengx daux gaux oc. Nzunc yie wuov tengx meih daux gaux oc. Chia sieqv dueiv lorqc, chia sieqv dueiv lorqc. Ok. Nzunc yie mbuo tengx meih daux gaux oc, yie zungv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, dorh ziec Ziouv. Zanc yie mbuo daux gaux weic taux naaiv dauh goiv fongc dorc Ziouv aac, ninh zipv mbuox meih Ziouv Yesu zoux Tin-Hungh yiem naaiv mingh. Ninh maaih hnyouv baengc zingh. Ninh yiem ninh nyei hnyouv maaih zuiz, Ziouv Yesu ganh ninh guangc nzengc. Ziouv aac, meih Ziouv korv-lienh ninh yiem naaiv mingh, bun ninh duqv Ziouv nyei baengh orn, bun ninh bueix duqv njormh, nyanc duqv kuv. Ziouv ziux goux ninh, ninh maaih hnyouv baengc zingh, Ziouv ganh ninh guangc nzengc. Yiem ih hnoi mingh, ninh benx siang-zoix yungz daaih nyei mienh. Yiem meih Ziouv Yesu nyei nza'hmien, yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv ganh ninh nqaeqv nqoi mbeix, nqaeqv nqoi baengc zingh, nqaeqv nqoi gamh nziex nyei jauv. Ziouv ziux goux ninh caux ninh dongh yiem oc, Ziouv aac. Yie zorqv ninh fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen, aamen. Zoux aqv, longx aqv. Meih sienx liuz Tin-Hungh longx aqv oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun meih. Dangh meih fiev jienv meih mbuox, zien mbuox caux meih phone fiev Tin-Hungh. Dangh. A'hneiv laengz zingh Tin-Hungh.